La Rosalida. Ito po yung mga bulaklak na pinupuntahan ng mga tao dito sa Retero. Tatana yung iba. Mga tatana, nalalangtana. Sari-sari mga roses. Iba-ibang kulay ng roses. Baka nasobrahan mo sa ano. Ganda nito oh. Video. Mira, desde aquí hacia allá. Mira que bonito. Pusing na kami sarado na. Bayda sinana din. Mira, mira amarilla. Mira, ponte aquí que Antonio, Gagayon. Adi sa naala ka yellow. Yellow. Naggalintulos kaya si Ann. Si baby di pa siya rin nakayan. Si Alaysa. Sana nakaiba. Gayon. Hawak mo ang dito. Gayon ka nga borak. Yellow. Tequila Floridinda. Gayon. Borak. Oh. Yes. Isain pa kayo. Gayon ka borak. Ayun. Ayan, Migdibu. Migdibu. Gayon. Gayon kade. Tapos di mag-picture kitang upat. Kaya nga ni. Sadi kita tingin diga, o dali mabutan to ah. Sadi ah. Ponte ahí. Que no. Vale, y aquí te sale todo rosa.